Mwanake ũmwe kwa ĩsyĩtwa Seth Makau kuma kĩvalonĩ kya Kĩkokonĩ sub-kauntinĩ ya Kĩlungu nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩwaendee kũĩĩa maovisaa ma ũseseei kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana kũthya na kĩko kĩmwe vala nyũmba yake ya kũia mĩio mũsyĩnĩ kwake ĩnakwatiwe mwaki ũtukũ wa kwamũkĩa wa kwambĩlĩlya na malĩ ya lato yavothwa nĩ mwaki na kũmũtia aendee na kũtalany'a wasyo. Makau eweta kana ala manakwatisye nyũmba yake mwaki ta ũtanesa ũmamanya, aimyenda silikalĩ kũsyĩmana namo na kũmakomany'a na mĩao. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ. Makau aineena na vilingi wa maũvoo eweta kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa ta wavindũkie masaanĩ ma ũtukũ, vala wasomanĩiwe ĩtina wa kwona mwaki wakanĩte nyũmbanĩ yake ĩla wĩthĩawa aiĩte mĩio yake. Ĩndĩ we ndaakw'a ngoo o na ĩtina wake kwĩthĩwa ataamanya ũla wakwatisye mwaki ũũ, ĩndĩ nĩwoosie ĩtambya ya kwĩtana na malĩ yake, ĩndĩ vitii wake walea kũsyaa matunda, vala kĩlungu kĩnene kya malĩ yake ya lato yavuthiwe nĩ mwaki. Naumaalile ũtukũ o ta mũndũũme, ũndũ mũndũũme aumaalaa aĩ. Noona kyeni kĩteongelea, kyeni kĩte kya kawaida. Na nĩw'o navingũa mũomo noonie ĩvati vayo, weethĩa nĩona mwaki ĩthandĩkĩle va ĩvatinĩ. Neethĩa vo vaĩ kũvya vekĩte ata, vaendee na ũvya. Na nĩvethaa indo, ve o indo ikomaa ngalĩko ya, ngalĩko ĩno ĩna store yakwa ĩno, nĩvo nĩthaa nĩte syĩndũ sya kwaa malĩu, syĩndũ mbingĩ we, syĩndũ mbingĩ, vethaa syĩndũ mũno. Na yu ĩnaisye kĩndũ kĩla ndonya kwa ũndũ mwaki ũnaĩ wakanie mũno, wavika wethĩa lumu nĩtokaa vyũ vyũ. Yu ĩnakĩtie ũsemba, ausĩe kyũkito, nooka natile maa na kasaũ, nũndũ nĩnanĩtye, nĩnanĩtye mũno. Nakĩta, nakĩta ĩnengoa carriage, nekata. Nakĩta ũsemba naitila, isu kyaumaala, naokoanga o tũndũ tũnini tũvaivu tũya ũkwona vaya, syĩndũ ingĩ inekĩtw'e vaa tũmbanisye yoo, isu nĩsyo inaokoanie. Yu nũendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũlikĩlĩĩla katĩ, na kwĩka ũkunĩkĩli wĩna ũsyao wa matunda kũĩkĩĩthya ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ndonya ũkũlya silikalĩ maũndũ ma mũthemba ta aa ma aveni, nũndũ nĩmo twĩthaa twĩkwetye mevo kwondũ witũ. Maũndũ ma mũthemba o ta aa ma aveni nĩmaĩle ĩthoma ĩshughulika. Ĩ ũkethĩa at least wĩona wĩkwatyo nĩwamanya vaa ve ũndũ ve watu ĩtonya kwoswa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩkoko sub-kauntinĩ ya Kĩlungu kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.